रहीमना अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अला स्वलाह हय्या अला स्वलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से तकरीबन 7 साल के बाद मुझे जमात अहमदिया
Allah Teala'nın bereşintigi menen boljolu jette jildan keyin maga uşul jerge kelip Japandagi Ahmadiya Musulman jamaatına karata tuzdan tuz söz kılıuga mümkünçülük nasip ettirildi. Allah Teala'nın bereşintigi menen dünyadagi başka jamaatlar biz singare Japandagi Ahmadiya Musulman jamaatdagi ösügönügünü közдөй algalay berүүчү жана бул жакка кадам шилтей турган жамааттарыбыздын бири. Ыкылаастуулук, туруктуулук жана финансылык курмандыктар боюнча алгалай берүүчү жамааттарыбыздын бири. Бирок жамаат мүчөлөрү дайыма муну эсте тутуусу керек. Алар биз өсүгөнүгү жатабыз. Саныбыз да бир аз өсүп кетти. Finanslik kurmandıklarımız da ösüp ketdi. Biz jange jerde satıp aldık. Al uşul jerdegi muhtajlıklarımızды kandırуу üçün bir kança yıldarga жетiştүү, ibadetlerimiz jana başka azimlerdi ötkürүү üçün jange jайды satıp aldık degen oyalarda takir payda bolboş gerek. Siler satıp algan jange borbor ungar turalu keyingi saptarda genirээк токтолом. Бирок ушул жерде түмөнкүлөрдү айтмакчымын. Ушул жаңы жер намаздарыңар үчүн жетиштүү жана жамааттын азыркы саны үчүн жетишерлик болот. Бул жактан алганда бир аз убакытка жалсаларыңар үчүн да жетиштүү болот. Кеңселериңер үчүн да силерге жай табылат. Мейманкана да бар, миссионердик үй да бар жана башка жеңилдиктер бар. Жапандагы Ахмадия мусулман жамааты аны сатып алуу үчүн чоң финансылык курмандыктарды да жасаган жана маал мулктук курмандыктардын аксын да акташкан. Бирок дайыма эсиңерде болсун. Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam bizga kılууга buyurgan işlerdi düşünüp, alarga amal kılganыбызда гана чындап ошол акыны актаган болобуз. Ал aleyhisselamга байыт берген соң пура момун мусулман үчүн керектүү нерселерди түшүнүп, аларга амал кылууга аракеттенүүбүз лазым. Убактылуу толкундануунун негизинде жасалган айрым курмандыктар жана кээ бир амалдар албетте айрым учурларда жакшылыктар жакка үндөөгө себепчи болушат. Эгер алар Алла Таала үчүн аткарылган болсо, анда Алла Тааланын берешиндиктерине жетишүүчү жана аларды жыйноочу болушат. Бирок биз өзүбүздү Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamдын баятына кирген деп эсептегендер туруктуулук менен ар бир амалыбызды Алла Тааланын ыраазычылыгына жетишүүчү кылууга аракет кылганыбызда гана Ахмадия мусулман жамаатынын түзүлүү максатын көздөгөнүбүздө гана биз чындап максат мүддөөлөрүбүзгө жетише алган болобуз. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bir yerde mınday deb aytat. Munam aleyhim tartib kılıngan jana siratal-lazina an'amta alayhim degende söz kılıngan adımlar eylegen yetkiliň darajalarına жетишүү har bir adımdın tüpkü maksatı. Bizdin jamaatыбыз ayrıkça uşul jakka göngül burusu gerek. Antkeni Allah Taala uşul jamaatı tüzүү menен kudum suyuktуу Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dayardagan jamaat siyaktуу jamaatты dayardooну kaalayt. Natijada bul akır zamanda
usul jamaat Quran Karim jana suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den çinçildığına jana ululuguna guo katara bolsun. Demek Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bizke yuktogon mildet öto chong biz suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den cemaat jetishken je jetishugo harakat qilgan maqsad muddalarga jetishugo harakat qiluvimiz kerak. Alar üzgürtüksüz can, mal mulk jana vaqt qurbandigin jasashdi. Allah Ta'ala'nın hak hukuklarin korkun boydun. Atkar hep turuşkan. Allah Ta'ala'nın aldığında korkup turuşkan. Jana öz duaların sunuştab turuşkan. Hiç bir jasagan kurmandığına maqtanışkan emas. Teskerisince Allah Ta'ala ani kabul kılsın deb dua surab turuşkan. Öz ibadetlerinin ölçümdörün uşunçalik jugorulatıştı. Öz kündöründe ibadet men canlandırıştı. Dünyalok işler jana varakirçiliklerge karabastan Allah Ta'ala'nı eski aludan kaydigir boluşpadı. Demek Arabistan'daki her bir adam jetişe turgan maksat usul gana. Usulele maksat turalu Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala munday deb aytat. Eğer sizler usul maksatga jetişenger anda sizler jaralu maksatıngarga jetişkeningerdey bolosungar. Sebep adamden jaralu maksadı bul Allah Ta'alaga ibadet kulu. Kaçan biz meçetlerde salgan vista je cemaat ibadet uchun qanday bir yerde satib olgan vista usulele maqsadda so'zlashuvimiz kerak. Taqsava aytganda biz turuqtuluk menen jaralu maqsad bizden tu chokularına so'tilishimiz kerak. Dünyadagi maqsadlardan ayrim chegaralari bo'lur. O'zgacha bir biyiklikka borib adam balasi men aga jetishib oldim je usul dunyoning o'zida ele anin jemishlarini bo'ldum deb quvonib ketar. Biroq Allah Ta'alaga kulchilik qulu jannatini ushunday maqsad. Allah Ta'alaga jakin do'nun ulam jangidan jangi eshiklerini açıp turar. Anan ölgün son bu dünyada jasalgan amaldar o dünyada fiilanat. Anan Allah Ta'ala'nın cheksiz rayınduluğu jana berişindiginin aslında oşol siyirliktar ösüp öngüşü da mümkün. Jana ulam ösüp öngüp turar. Oşondo adamzat elestetip da körbegon beliklerge e bolur. Sahabalar rizvanullahi aleyhim usulele nerseni közdöp ösübenugu baskıçların basıp ötüşkön jana raziyallahu anhu Allah Ta'ala alarga razi boldu degen siylik menen siylanışkan. Oşunduktan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday deb aytat. Men öz jamaatim müçelerin kudu oşolele ösübenugu baskıçların basıp ötülörün aneminen alar özlerinin jaralu maksadına jetişip oşol darajalar boyunca ösübenugu barusun. Alardan darajalar jugorulap kete berusun. Janalar Allah Ta'ala'nın berliklerini bolup algalay berusun körgüm keler. Aleyhisselam munday deb aytat. Menin jamaatimda Kur'an-ı Kerim jana suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ululuguna duo bola turgan adamlar bar boluşu kerak. Allah Ta'ala'nın ahirgi jana tolu kitabı Kur'an-ı Kerim'den ululugu bizden duolugumuz menen gana dalil deneve.
Allah Ta'ala'nın ahirgi peygamber en sükundu peygamber elçisi cana Khatamul Anbiya peygamberlerden möru süyüktu peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ululugu bizden kandaydır bir amal viska kus karandı mı? Yok hiç kaçan. Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Ghulam Ahmad İslam'ın ayetken sözlerinin manisi tümönkudoy. Kur'an-ı Kerim'den talimini amal kılıp, süyüktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ilgüsün tuğrab, amaldar visla kandaydır bir inkılap payda bolsun. Uşunda inkılap payda bolsun. Başka adımlar, bular yaşolarında Kur'an-ı Kerim'den kırkım talimini amal kılıp, Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sünnetun erçuğunun neticesinde özlerinde inkılap düz bergen Allah Teala'nın hak hukukları aksın aksoçu adımlar. Usul hak ibadetin jugorku darajalarına yetişkende gana atkarlar. Jana pendelerden hak hukukları her türlü adev ahlaklar boyunca ulu darajalı ülgülor körsetülgende gana atkarlar. Bulara'nın aksine aktoçu adımlar deb aytuga argasız bolsun. Maga berilgen uçotta tümönkudoy okya yazılgan. Japandaki Müslüman emes bir advokat silerden satıp algan jangi jeringerge Baytullah deb at koyulgan. Biro kali bütöylek. Har kaysi uçurda aga tuş kelgen. Har kanday bögötördo alkışeçin yürekten yardım verdi. Cemaatimiz yer titrolor jana tsunami'nin uçurunda adamlardan hak hukuklarını atkarı üçün jasagan har kanday hareketlerden ayınan oşunday kıldı. Anın nazarında usul işler öte manilu. Halbuki munday dedi. Ahmadiya Müslüman cemaat Japan'ga kılgan arbin jakşılığının aynan men usul hizmette haksız kılam. Eğer cemaatimiz kandaydır bir jakşılık kılgan bolsa da ane kandaydır bir mildet üçün kılgan emes. Teskerisince öz milletin atkardı. Janalar kimdir bironu kandaydır bir kırslıkka kavulganın körüp oşunday kulusu kerek. Birok oşentse da al kişi özünün bir darajalı münözünü körsettu jana cemaatibizden usul kiçinele hizmetine bağ berip cemaatibizga jakendap kaldı. Kimdir biro bizge yardım berebi je beribeybi pendelerden hak hukuklarını atkarı işin bar bir kılıp turabız. Pendelerden hak hukuklarını atkarı işi turalu uşunu elle aytabız. Jana aytunu kaalayız. Kur'an-ı Kerim'den talim jana süyüktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ulu darajalu ülgüsü da bizge mahlukka hizmet kılgıla deb buyruq kılar. Oşente usul tanılu adage jaylar. Usul advokat seyaktu başka Japanlıklar aldıga çıkıp cemaatli satkargan hizmetlarga bağ berişet. Alarga İslam'ın nukura talimi aykın bolot. İslam dini keng kesri tanılar. İslam taliminin ululugu alarga açılar. Uşinte davatın başka yoldoru açılar. Men juvaruda aytkanday inşallah Huday birsa biraz kalıp ketken nizam talaptары atqılgan soň usul Baytullah meçit formasına keltirilgenden keyin cemaatimizdagi keng kesiri tanılar. Kur'an-ı Kerim'de tanıştırunun dagi mümkünçülükleri nasip etilir. Oşundayle Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'den tilegi da uşunday. Aleyhisselam tümönkuday aytkan. Usul adımlardan içi taza,
bo'lganlikdan alar islomga qiziqishuvda. Alar toza tabiatga ega bo'lganlikdan alarda islomga qiziquv paydo bo'lib жатadi. O'shundan islomni tanishtiruvga harakat qilgilar. O'shuning uchun Ali alayhissalom islomni tanishtiruv uchun Japon tilida bir kitobda yozilsin deb aytgan ekan. Hozir ushul kitobning ustida ish olib borilmoqda. Sizlar ushulardan barini atkaruungar kerak. Ushul yerda yashaganlardan ko'pchiligi Pokistonliklar jana bayriki Ahmadi musulmonlar. Sizlar praktikalik ahvolinglarga ko'z solinglar kerak. Sebebi hozir odamlar murda geçinanda ko'proq sizlarga ko'ngil burishadi. Qachon sizlar da'vat qilganinglarda islomning xabarini yetkazganingizda odam sizlardan praktikalik ahvolinglar qanday ekanini qarashadi. Ushul odamlar bu mechitni saluva qanday qurmonliklarni jasaganinglarga qarashmaydi. İş yüzündeki ahvalıngar qanday ekanini qarashadi. Allah Taala menen jandu ulakangar qanday ekanini qarashadi. Sizlarga qo'shilib alarda qanday o'zgaruv yuz beru mumkinchiligini qarashadi. Dunyolik jakdan alar sizlardan ancha oldiga o'zib ketgan. Alardan sirtinan bayqaluvchi adab axloqlarda abdan buyuk darajalu. Biz alarga beri ala turgan qandaydir bir jangi nersa Allah Taala menen aloqa baylanishni tuzu hikmalarini o'rgatib olamiz. Biz alarga emi tiru din islom dinigina deb ayta olamiz. Biz alarga Allah Taalaning ibodat haqqini qanday yo'l menen atkaruv mumkin ekanini ayta olamiz. Allah Taala qanday duolarni qabul qilib mumkinchiligini aytib bera olamiz. Allah Taala o'zining pendelari menen qanday suylashuvini aytib bera olamiz. Biroq shularning barini atkaruv uchun biz o'zimizni qilda tekshiruvimiz kerak. Allah Taala menen aloqa baylanishimizni bekimdetuvimiz kerak. Namozlarimizni qo'rg'ashimiz kerak. Ibodatlarimizning haqqini aqtovimiz kerak. O'zaro suyu muhabbat yana merimduluk bilan yashashimiz kerak. Japon qavmining adab axloqlaridan dagi buyukroq darajadagi adab axloqlarga yetishimiz kerak. Sirtdan ko'ringan adab axloq jo'g'orida men aytganday alarda da bor. Alarda odamlarga tandik bo'rkirlik da bor. Yaxshilikdan kunu yaxshilikana degan islom ta'limining da alar amal qiluvga harakatlanishuvdi. Hazrati Imom Mahdi alayhissalomdan o'shunday aytganin sababi alarda bor bo'lgan qandaydir bir ulug'likning aynangana alar islomga ko'ngil burishgan. O'shuning uchun alarda islomning tubbu jana chinnigi ta'limining xabardor qiluv abdan zarur. Demek alarda kezguvchi ushul tabiat tozaligidan yaxshilab foyda ko'rishimiz kerak. Alarda kezguvchi adab axloqlardan jemishtu foyda olishimiz lozim. Buning uchun alarga islomning sululugun alarga ko'rsatuvimiz zarur. Allah Taala menen pendesining o'rtasida bo'lgan aloqa baylanishining praktikalik ulgusini alarga ko'rsatuvimiz shart. Buning uchun ushul yerda yashagan har bir Ahmadi musulmon, har bir ko'z irmemde Qur'oni Karimning ta'limi yana suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ulug' darajali ulgusini turashi lozim. Demak ushul narsani tushunishga harakat qilinglar. Buning uchun Hazrati Imom Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhissalom bizga bergan bag'itni ularni qaytalab turishimiz lozim.
Alardan ayrımdарын ortoңorgo salam. Biz daima esке tutucu eng birinci nerse Allah Taala vada kelişimler jönündө surak kılar. Sizler bergen vadalarıngar tuuralı surak kılınasыңар. Bul doğruda biz Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bayat vadaсын bergenbiz. Bizden bayat berip Ahmadi Müslüman bolubuz elle jetiştүү emes. Muronku Ahmadi Müslümandardın Khalifanen koluna bayat vadasın jangırtıp alıp ananany jetiştүү dep bilүүлөрү durust emes. Bayat vadası bizden bir nerseni talep kılar. Hani Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam 10 bayat şartı türündө aldırışka sunuştagan. Eger alarda din tıktay turgan bolsok altı mümküдөй. Ar kanday jagdayda dinimiz dünyadan jugoru turat. Biz har daim dinde dünyadan jugoru koyuga hareket kılabız. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bir jerde munday dep aytat. Sizler baykagangarday men bayat alganımda dinde dünyadan jugoru koyam degen vadany alam. Bayat berүүчү adam aga kanday amal kılарын bayko üçün oşunday kılam. Eger kandaydır bir dünyalыk iş bolsa, al üçün katуу emgek kılasыңар. Oşondo gana aga igiliktүү bolosуңар. Бирок Allah Taalany har wagtda көз алдында илестетүүгө, өзүңөрдү Allah Taalanyň buyruklaryna layıklaştırууга, jana alarga amal kılууga emgek da kılınbayt. Hareket da kılınbayt. Men cemaatibizde kandaydır bir taza özgürlüğü payda bolsun dep büyük bişem. Menin cemaatımda taza özgürlüğü payda boluunun menin oyumdagi görünüşü Ali jaralaylik. Uşul ahvaldy körüp men da la'allaka ba'su nafsaka la yakunu mu'minin. Alar momin boluşpayt dep özüňdi jok kılıp salasyňby digenday ahvalga kavlamın. Men alardın totu kuştay bayatın bir eke sözlerin jartap alusun kalabayım. Andan takır fayda yok. Can dünyanın tazaloçu ilimin üyrengülü. Oşolele kerek. Öz can dünyanın gördü, kanday tazalo kerektigin bilүүgө harketten giri. Ali aleyhisselam bayat bergenden kiyinki tüpkü maksat müddöden söz kılıp jatyp munday dep aytat. Sizler özüňörde taza özgörүүnü jaratkylar. Jana bütünдөй jangy adam bolup kalgylar. Oşunduktan arangardagi har biriňe uşul sirdi düşüngör kerek. Jana men başkaça bolup kaldym deyi ala turgan özgörүүnü özüňörde jaratkylar. Taktap aytkanda murun başka ilim, hazır özgürüp ketsin. Demek uşul kuyuktu sezibüz kerek. Bu sözlerdi Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın tilegine jaraşa bol bolsa, jana kemçilikler bar bolsa, anda bizden doğrubuzda uşul kemçilikler bir kança ese goýup ketken. Alardy ketirүү üçin biz bir kança ese kövrök hareketlenmemiz şart. Oşunda gına biz Ali aleyhisselam'dan süýüsün jengelde etүүçü bolup alabız. Emmi Ali aleyhisselam'dan silerden uşul ahwalyňardy görüp, bular emnege momin boluşpay dep özüňdi jok kıluu
avalına jetçudoy bolup kaldım. Digendin başkalarga tandık maniset mülküdoy. Alar emnege iman keltirişpeyiz. दर्द को हल्का करने वाले बन सकें। Birok usul yerde Ahmadi Müslümanlar jönündö bir kavatırlanu bar jana. Al kavatırlanu mümküdoy. Alar mo'min Müslüman uchun zaril bolgan darajaga jetishpeyiz. Kur'an-ı Kerim mına oşundoy kişinirçülörgö इसका मतलब munday deb aytadi. Sizler biz İslamga kirdik. Moyun sunduk. Cemaat tüzüğüne kirdik. लेकिन यहाँ आपको Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Hatamun Nabiyyin Peygamberlerden möhrü ekenine işeneviz. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldın ala kabarlagan vada kılıngan Mesiye jana vada kılıngan Mahdi Hazreti Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam'da keldi. Biz aga bayat berdik. Janaga koşulduk deb ayta bergile. Birok ali toluk iman sizlerde payda bolu elek. ये मान लिया İman uchun bir top şartlar bar. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Alarda atkaru lazım. Misalga मानते हैं कि आने mo'min musulmon barinan da ko'proq Allah Ta'alani suyur. कोई हजरत सल्लल्लाहु Allah Ta'alani suyu degan bul. Har bir dunyolik nersa jana tuğandıkta Allah Ta'alaning qarshisida juvaru koy bo. कामिल तौर पर तुम्हें पैदा नहीं हुआ। Allah Ta'alaning buyruqlarini amal qulu. बहुत सी शराइत हैं Allah Ta'ala Qur'oni Karimdagi har qaysi yerlarda iman menen cho'gu मोमिन taqvo amaldor degan shartni qo'ygan. और अल्लाह ताला से Taqva aytganda amaldor taqvoda bo'lishi kerak. Uchur jana orduna jarashada bo'lishi kerak. Allah Ta'alaning roziligina yetishuvni ko'zlaganda bo'lishi kerak. अल्लाह ताला के Allah Ta'ala mo'min musulmonlarga ibodat aqsini aqtoga buyurgan narsa कुरान करीम में menen birgi ईमान के o'to zaril deb aytgan narsa bu. सालिया की शर्त रखी है। Adamlarning o'rtasida reformalab o'ngdo ishlerini atqaruvchilar mo'min musulmonlar. Ular Allah Ta'alaning rozichiligini yetishuv maqsadida o'zaro reformalab o'ngdoshur. Fitna chagimchilikni chiqarishmaydi. Ular aql kengishtirdi berishganda dunyoning foydasi uchun berishadi. अदा करने Ziyon keltiruv uchun emas. Mo'min musulmonlar yaxshiliklarga chaqira turgan, jana yomonliklardan qaytara turgan ulug' qavm. अल्लाह ताला O'z omonatlari aqsin aqtay turgan, o'z va'dalarini atqara turgan, jana chinlikka turqtu bo'la turganlargina mo'minlar. उनके मशवरे Ular tura jana tuz suyloga shunchalik amal qilishadi. Bir da büdömök söz ulardan tilinden chiqmaydi. वो वाला कौम है O'z adamlarına qarshi guvohlik beruvga to'g'ri kelsa-da, guvohlik berishadi. Ular bir-biri uchun qurmonlik qilib, shik to'lug'una ega bo'lishadi. Sahobalar bir-biri uchun qurmonlik qiluvning shunday ulgusini ko'rsatishdi. O'z boyligin, o'z इस कदर पाबंद हैं uy emereklerin, o'z mulkin, qisqasi har bir narsani bir-biri uchun qurmonlik qiluvga tayyor bo'lib ketishgan. के खिलाफ भी Mo'minning dagi bir belgisi toza o'yluv bo'ladi. Hech vaqtda yomon o'yga bormaydi. Uqqan narsalarda ele ug'ib, aga ishenib, bir-birining qarshi yurakdu qasdiktar jana kekterga to'ltirib olmaydi. ऐसा नमूना दिखाया Agar sizlar ushulli narsaga 100% का सामान amal qila boshlasangar, गरज के हर चीज har bir jamoat müçesi amal qila boshlasa, anda ushul yerda da o'sib o'ngu tezligi bir qancha esa guvoyishi mumkin. रखते हैं Mo'minlar juvoylarini yaxshi muomala qilishadi. Bu da Alloh taolaning ele buyrug'i. Agar ushul yerdagi Japon ayollarini uylanganlardan har biri juvoylarini islom ta'limini yarasha yaxshi muomala qila boshlasa, हर एक 100% anda ushul narsalardan qayinlarning arasida da'vat quluv qurolini aylanib ketadi. Bundan tashqari mo'minlar boshqalarning xatolarini kechirishadi. Jana xatolardan ko'zini olib qochishadi. अगर यहाँ
Andan tişkare momundar kiçi feil boluşat. Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam ırk saptarının birinde uşunu munday deb bayan kılgan. Battar banu harikse apne ख्याल में शायद कैसे दखल o darul visal में kiçi feil bolgonungarda gana özün gördüğü her bir adamdan tümönde bilgenin gerde gana Allah Ta'ala'nın berenduluğunu tattu boluşungar mümkün. Demek eğer Allah Ta'alaga jakin doğunu kalasıngar anda kiçi feil duluk abdan kerek tu sapat teke berlik Allah Ta'alaga jak payt jamaat आगे job tu खिदमत कर लेता रोज alkaginda kiçi feil boluşsun jamaat muçolorda kiçi feil boluşsun roz açusun jutuçular boluşu kerek bulda momun musulmandın belgisi roz kerişiminge etdi atkargıla murunda men söz kılgandayı Allah Taala kelişimder turalu surakka tartas biz usul doğruda tüzgün bayat kelişimin düşünüp aga amal kıluvuz gerek. Ani atkarep, ani üstünün çıguvuz gerek. Kaçan biz her bir jakşi amalde kuluçular bolgonuvuzda gana o yaşolorvuzdu Allah Ta'ala'nın buyruklarına layık taşturuculardan bolgonuvuzda gana Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam cemaat Ruska belgelegin maksatına layık yürütçülerden bolgonuvuzda gana oşunday bolot. Hazır men usul buyruklarda keng kesiri bayan kıl albayım. Çeksiz buyruklar var. Her bir adam men Kur'an-ı Kerim'den buyruklarına layık ömür sürüdü münbü. Je yok bu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bayat bergen son Al aleyhisselam'dan tilegin orunda tuçu münbü je yok bu. Her bir amalım Allah Ta'ala'nın razıçılığına yetişuçu bu je yok bu deb özün tekşirusu gerek. Joruda men Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan tümön kuhur saptarını okudum. Battar bana harekse apne ख्याल में. Her bir viste usul akval payda bolgondoguna biz başkalarda keçiruunu da üydönübüz. Jaman oylorgo barudan da saktanabız jana jamaat bizden ösüp önübüz üçün faydalı adam bolobuz. Demek her birimiz Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan mungdulugun jana kavatırlanusun düşünübüz gerek. Usullele nerseler can dünyanın tazaloğu kuralına aylanar. Özara suyu muhabbat jana tu andıkça jaratıklar. Özara birbiringerdin ayıp kemçiliklerin izдөөнün orduna birbiringerdin kasiyetlerin izlegile. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bir yerde mınday deb aytat. Arangardagi har bir janjal, kızı kanduluk jana düşmanlıkta joyup salgıla. Sebep bul mayda barat nerselerden yüz burup ötö manilu jana ulu saltanatlı işler menen alıktenun gördün mezgili. Bilep koygula eger siler özün gördü Allah Ta'ala'nın buyruguna moyun sundursangar jananın dinin koldoğu hareket kılsıngar anda Allah Ta'ala bardik bögötördü alı salat jana sileri gilikli bolup kalasıngar. Aleyhisselam көңүл бусту бурган эң маанилүү иш бул Allah Ta'ala'nın dinin jayıltı üçün türkagıla hareketlengile. Hazır biz yetişuga hareket kıla turgan igilik tuluk bul. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan kelu maksaten işki aşıruvuz gerek. Aleyhisselam'dan kelu maksadı bul adım zatı Allah Ta'ala'ga jakin datu jana aneminin jandu alaka baylanışın jaratu oşundoy ele makluktun birbirinin bolgan alaka baylanıştardı atkaruga alardın köngülün burguzu janalarda atkaru uşulardın bar biz İslam'dın körküm talimin her bir yerge çeyin jetkire alu üçün kemel momun boluga hareket jasaganı istagana boluşu mümkün. Oşunduktan men kaytalab aytam.
Her bir adım özün tekşirusu gerek. अल्लाह ताला के करीब करना Japandagi cemaatimiz kichkineki cemaat. Eğer uşul cemaatta aytgan menen kılgan ortasında karama karşılık bar 4-5 adımda bar bolsa cemaatin her bir müçesunu ters tasirin tiygizir. Ayrıca yaşlarga jana baldarga ters tasirin tiygizip उनकी अदायगी करना alarda dinden alыстatusu da mümkün. और ये सब कुछ उस वक्त Ahmadiya Müslüman cemaatine yakında kalgan Japanlıklarda mına oşundoy nerselerdi görüp alыстap ketişir. ताकि Ahmadi Müslüman erkeklerge turmuşka çıkan Japanlık ayallar ve Ahmadi Müslüman ayallarga üylöngen Japanlık erkekler Ahmadiya Müslüman cemaatine yakındagandan keyin alar da alыстap ketişir. Demek bu oylonta turgan nerse. जो अपने कॉल ऑफ फेल में Bul javobgarchilik barinan murda cemaat prezident jana misinelerden başçısının moyunda turar. Ular ataday rol koyuşsun. Jana öz dorunda taza özgürlüğünü jaratuga hareket kılıp turuşsun. Özünün kızmatı jaginanda, özünün bilim jaginanda en gulu javobgarchilik aga ele tüşür. दूर हट जाएंगे Jana bul üçün al surakka tartılar. जापानी Bilim yok bolsa, bilimsizlik bolsa, bilim az bolsa, anda bul başka kep. Birok eğer barın birse, अहमदी के करीब आए alemi aga amal kılbasa, anda sen gerge kavlar. बस ये बहुत फिक्र का मुकाम Cemaatin her bir müçosu da özün tekşirsin. इसकी जिम्मेदारी Cemaat age jobtu, सदर जमात hizmetkerler de özlerinin tekşirüleri gerek. Özlerinin एक बाप का किरदार seçimlerin askarı jatşavı अपने अंदर diye yok bu. पाक तो दिल Usul hakkını asker vagan diginin aynen alkışı cemaatta başalamantıkta çıkarıp jatkan yok bu der. Anan tarmak uyumdardagi jobtu kerlerde özlerinin tekşirüleri gerek. Her bir adam sen öz hizmetinde kançalik darajada askergansın deb öz amanetlari jana va'dalarni surakka tartılar. Cemaatta özgürlüğü turgan dinlarda jana jalsalarda programalar Japan tilinde alıp barılsın. Maga ayram uşunday da tarzlarda düşür. Uşul jerde bolgan az ele Japanlıklar jiyindarda emne aytılıp jatkanın düşünböy kalışat. Japan tilin jakşı bilbegen düşünbögen ayaldar je erkekler üçün urduça koturulsun. Urduça programa alıp barılıp Japançaga koturulbasan. Uşul jerde tetre bolsun. Bardık jindar jana çoğuluşlar Japança alıp barılıp urduça koturulsan. Japandaki Ahmadi Müslümanlarda köbürök öz programmalarınlarga katıştırgıla. Alarga kayrılardı jasatgıla. Alarga cemaat sistemasındagi düşüntürgüla. Alardı başka hizmetlarga da algıla. Jugoruda men aytkanday eme inşallah Kuday buyursa sizlerden jangi meçitinger dayar bolup kalar. Andan davatin jangi jol doğru açılar. Al jol doğru her bir Ahmadi Müslüman kuzatuvchi bolup turuşu gerek. Natijada uşul jol doğru jurugo kelgen. Alarda izel denugo hareket jasagan adamga Ahmadiyya turalu bilim bar eski. Ahmadi Müslümanlar vakit berugo kamsız bolsun. Uşul iş jugoruda men aytip ötkunday. Eğer adamdan Allah Taala men alakası tüzülböso, uşul kurulup jatkan meçetin jana jalgız Allah'ın ibadet aksi atkılbasa, hiç kiminin tuğançıligi yok, oşul jalgız Allah'ın beykacet ekinin tura bağımda vasa, anda askarıl bagan bolup iseptelinir. Hani nazarında takva boyunca jürüçü adım gına, ibadettar aksın aktoçu adım gına, takva işlerdi kılıçu adım gına, Allah Teala'nın pendelerini tura baget berip, alarda Allah Teala'nın aldına jigil tuçu adım gına, ardaktu adım. जो इन रास्तों पर चलने के लिए Öz ara mına uşunday momun bolup yaşaganlar gına ruha mao beynahum
özara bir-birini merimdu digenge misal bolup alışat. Demek har bir Ahmadi musulman göңgülüne tuyuçu nerse bul tek jowaptuk hizmetkerlerden ele mildet emes. Teskerisinçe bul har bir Ahmadi musulman erkek, ayal, jaş, karıyanında mildeti. Jalp Ahmadi musulmandar tek jowaptuk hizmetkerlerden ayıp kemçiliklerin izdo menen ele alıktenişpesin. Teskerisinçe özün tekşirip, öz alaka baylanışın jalgız Allah menen tüzsün. Eň merimdunun pendesi, Rahman pendesi bolsun. Jana jakin arada silerge nasip etile turgan meçetin akısın aksogo dayardykty körsün. Kurmandıklarıngardın Allah Taala'nın aldında kabul bolu darajasынан jetişүүsünü hareket kıl jasaglar. Bul bolso adamdan jeki hareket enүүsü menen bolboyt. Teskerisinçe Allah Taala'nın buyruklarına amal kıluu jana Allah Taala'nın berişindigi menen gana boluşu mümkün. Bul üçünda dualardı soroo kerek. Allah Taala'dan berişindigin da talap kıluu kerek. Kiçi peýildikti da körsetүү zarыл. Jugoruda men meçet turalı biraz keň kesiri malumatı berem digen elim. Maga kelgen malumatı hazır aldıngarga koyum. Eski Misinerdeki üy 1978 yılda satılıp alıngan eli. Al jonunda keň kesiri ayte berүүnün kajet yok. Al kiçineki üy bolçu. Birok Baytul Ahad meçetinin ayantı boljolu 3000 kvadrat metr jana ane menen 60% çatırlangan bölügi da bar. Namaz zalı bar. Anda bir vakta 500 adam namaz okusa bolot. Turak jayi jana bölmeler bar. Boljolu bardy karajatardy koşkondo $800,000 satılıp alıngan. अहकामात पर अमल करने और अल्लाह ताला के फजल से Kıskası kaçan silerge jange jerde satıp algıla jamaat üçün borbordu satıp algıla deb aytılganda Japandagi jamaat ves jugoruda men aytıp ötkünday finansal kurmandıktardy jasaşdy jana Allah Taala'nın berişindigi menen uşul jer satılıp alındı. Jamaat kiçineki birok Allah Taala'nın berişindigi menen çoň kurmandykty jasaşdy. Bul jaktan alganda adamlar iri summadagi akçalarda berişdi. Baldar özlörünün çöntök akçalarını berişdi. Ayaldar zerge buyumdarın berişdi. Ayrımdары özlörünün Pakistan'daki üylerini satıp akçalarda berişdi. Je bolbosa kıymılsız mülklerini satıp akçalarda berişdi. Ayrımdары ata babaları tarafından berilgen özlörünün bağlı jana süýkümdүү zerger buyumdарын satıp meçit üçün төлöp salışdy. Kıskası finansal kurmandıklar boyunca Allah Taala'nın berişindigi menen biri-birinin aşa çaap kurmandıklardy kulugar hareket kıldıngar jana sunuştadıngar. Allah Taala uşul bardyk finansal kurmandıklardy kabul kılsın. Jana silerden mal mülkün görmenen bala çakangarga çeksiz kut berke koşsun. Amin. Eme men jugoruda aytkanday meçeti kattatu işleri ayaktayın dep kaldı. Eger katto işi erterek bütüp kalganda uşul juma oşol ele jerde bolmok. Birok inşallah Hudaý buyursa tez arada bütöt digen ümitdebiz. Jugoruda men söz kılgan Japandik advokat turalı da alar mınday deşti. Eger al kişi aksini alganda kemende $20,000 aksı bolmok. Bulda al kişinin ulu jakşylygy Allah Taala aga sıyligini bersin. Kıskası uşul hareketde meçetin uşul hareketde 2-3 ayda ele jasagansıngar. Jugoruda men bergen malumattan belgeli bolgonday uşul nasip etilgen meçetke özgöçe fikrik kurmandıktardy janansıngar. Birok anın tavulu günü data da kızık boldu. Allah Taala'nın berişindigi menen biz ilesetpegen jerden Allah Taala yardım berdi jana kapıstan iş bütüp kaldı. Bul da Allah Taala'nın berişindigi. Uşul jerde silerden kılgan hareketleringерden da köprök uşul tartuu Allah Taala'nın berişindiklerinin jemişi. Silerge uşunçalyk çoň jana genin jer tabılıp kaldı.
Menin fikrimce iki uçayı murda arangardagi kebir adamlar uşul yerden tavlusun elestetusu da kıyın iş bolsu. Oşunduktan bul nerse bizde Allah Ta'ala'nın aldına jegilduçu adam kulusu gerek. Birok uşul menen katar men tümün kulordu da aytmakçımın. Bugünkü kündo dünyadagi har kaysi aymakta Ahmadiya Musulman cemaatine bolup jatkan uşul berişindikler Ahmadiya Musulman cemaatinin düşmanları Hazret İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu anhu'nun doğrunda biz Kadiyan'da talkalap salavez jana nauzubillah Kuday saktasan Ahmadiyette jok kılıp salavez deb jasagan çoğ doğuloruna da Allah Taala tarafından job boldu. Oşunda ele bul Allah Taala tarafından Ahmadiya Musulman cemaatine Allah Taala'nın berişindikleri jana anen praktikalik kol doğusunun açıkka çıkkandığı. Halı vakti Hazret İmam Mahdi Aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu anhu Tahrik-i Jadidge Jang-e Chakru nege salık munday digenele munun jobu bul davat kılu jana dünyogo jayılıp ketu. Oşintip cemaat müçölörü halı vaktada finansli kurmandıktardı jasışkan jana dünyoda Ahmadiyat Çinnigi İslam'dın kabarı da jayla başlagan. Davatçılar, missionerler chet ülkelerge jönüşkön, meçetler salıngan, adamzatka hizmet kılunun başka işlerde jasala baştalgan. Orukhanalar açıldı, mektepler açıldı, Kadiyan'da talkalonu kalagan dardın izi da kalbay kaldı. Ad jönün bilgen adamda jok. Birok Ahmadi Musulman cemaat bugün dünyadagi 200'den aşığın ülkede var. Jil sayın meçetlerde kuruluda. Jana milyon dogon adamlar Ahmadi Musulman cemaat arkalı İslam dinin kabul alışuda. Bil Allah Taala silerge Japan'dagi Ahmadi Musulman cemaatine meçet sıfatında sırtından karaganda berlu kıyınday körüngen belik berdi. Bu jönündə men jugoruda aytıp ötküm. Demek moyun darves Allah Taala'nın uşul berişindigini iyilep bara berusu kerek. Anın çinnigi akısen jugoruda men aytkanday tümönkudoy atkaru kerek. Özün gördü Allah Taala'nın aldında kabul bolu turgan özgörünü jaratkıla. Bul üçün Allah Taala bardıgıska kuch kuvvet bersin. Amin. Tahrik-i Jadid'in atinan biske bolup jatkan Allah Taala'nın berişindiklerinin da dangazalo zarıl. Ani tümönkudoy dangazalo kerek. Allah Taala tartu lagan beliklerge şukurçuluk kılıda zarele kendiginin uşul oy mende payda bolgon. Kutul bogondo Tahrik-i Jadid'in Jang-e Jil menen uşul iş saparamden aralığında baştalıp jatat. Je munday de baytsa da bolot. Tahrik-i Jadid'in Jil menen Avustralya jana Asya tinç okyan aymağına jasagan iş saparamden aralığında bitup jatat. Üstü ogu Jilda biz Allah Taala'nın çeksiz berişindiklerini güve bolduk. Uşul iş saparam aralığında da albette hareketleri bizden jemeşi bolbogon körnüştorgo güve bolduk. Al jönündə keng kesiri malumatты inşallah Kuday buyursa başka vakta aytıp berim. Hazır bolsa jugoruda men aytkanday Tahrik-i Jadid'in jil bütkön soň ane taktap aytkanda anın Jang-e Jilin da Japandagi uşul iş saparımden aralığında jariyalooну oyladum. Demek azı men salt boyunca anın kıskaça uçuotunu aytıp Tahrik-i Jadid'in baştalgan 80-nji jilin inşallah Kuday buyursa jariyalayın. Kelgen uçuotlar boyunca köptögün uçuotlar öz wagynda kelbay da kalat. Oşul kelgen uçuotlar boyunca ötkön jilda jamaatыбыз 7.869.100 funt summasındagi kurmandy kılуу mümkünçülügüne yetişti. Uşul summa
Murdage jilga karaganda alte juz 50 ming funt ko'proq qo'shimchasi mundanda ko'proq bo'lishi mumkin. Yergiliktu akcha birdiginde ancha ko'p o'sgan. Aleme funtun qarshısında bir top өлkөлөрдүн акчасы төмөндөп кеткендиктен ушул кошумча аз болуп көрүнөт. Бирок өлкөлөр жагынан алганда ири суммадагы кошумчалар болгон. Pakistan cemaati o'z o'rnini saqlab qoldi. Andan keyin Germaniya ikkinchi o'ringa keldi. Jalpsinan ikkinchi o'rinni egalladi. Biroq Pakistandan başka ülkelerin arasında birinchi o'ringa keldi. Andan keyin Amerika, Britaniya, Kanada, Indiya, Indoneziya, Avstraliya, Arab ülkelerindeki iki cemaatimiz. Gana, Jana, Shveysariya, Germaniyadagi cemaatimiz Allah Taola'nın berişindigiminin aldiga chiqib ketdi. Alar Tahrik-i Jadid fonduna 350 mingden oshiq evronun qo'shimcha to'lashdi. Amerikadan chamalu 182 ming dollar je funt qo'shimcha jiynashdi. Amerika Britaniyadan 75 ming funt qo'shimcha jiynashdi. Britaniya bo'lsa Kanadadan 400 ming funt qo'shimcha to'plashdi. Andan keyin men yuqorida aytib berganday iretde turadi. Germaniya jamoatining chandalari o'sgan uchurda daima Germaniya jamoatining amir jana amilaning tumanku sanalu so'zlari ko'z oldima kelib qoladi. Qachon men aram ishlari jasalib jatgan, ariq sotilib jatgan, cho'chqa et sotilib jatgan yerlarda ishlagan ahmadiylardan chanda albag'la deb tiyu solganimda alar chandalarimiz ajoyib ketib deb sarsana bo'lchu edi. Alar xavotirlangan birinchi yilda edi. Alardan chandasi bir qancha yuz ming o'sib ketdi. Yana takir azaygan emas. Bil alar qayradan tek Tahrik-i Jadidin edi chandasina 300 mingdan oshiq evro chandasini to'lashdi. Allah Taala alardan mal mulkini jana den soluguna berke qo'shsin. Kert başına to'lov bo'yicha Amerika birinchi o'ringa keldi. Anan Shveysariya, Avstraliya jana Japan. Kert başı jaginan to'lovda Japan 4-chi o'rinni egalladi. Qaysigina o'rin bo'lmasin, bari bir o'rin oldi da. Anan Britaniya, Germaniya, Norvegiya, Fransiya, Belgiya jana Kanada. Yergiliktu akcha birdigi bo'yicha eng o'sgan yer bu Gana. Anan Germaniya, Avstraliya, Pakistan, Britaniya, Kanada, Indiya jana Amerika. Bil men munday deb aytgan edim. Chanda beruvchilarga ko'proq ko'ngil burg'ila. Ularni ko'proq qatishtiruvga harakat jasaglar. 125 ming jangi adam tizmeke qo'shildi. Jana Allah Taola'nın berişindigiminin uşu san 1.134 ming adamdan aştı. Afrika ülkelerinde jalb tülümdor jaginan alganda Nigeriya birinchi o'ringa keldi. Gana barnan aldında. Anan Nigeriya, Maldivki Respublikası, Burkina Faso, Tanzania, Gambia, Benin, Kenya, Sierra Leone jana Uganda. Adamdarda chanda tizmegini qo'shuvda Sierra Leone barnan da yaxshiroq ishladi. Anan Mali, Burkina Faso, Gambia, Benin, Senegal, Liberiya, Uganda jana Tanzania. Daftari avval birinchi qatlgandar mujahidlerinin arasında Allah Taola'nın berişindigiminin 1261 adam Ali Tiru kalgandarının çandaları ulanuda. Tahrik-i Jadid degan fondga finansli kurmandikte jasagan Pokistondagi 3 iri jamoat vesmunkular. Birinchi o'rinda Lahore, ikkinchi o'rinda Ravva, uchinchi o'rinda Karachi. Alardan tishkari 10 iri jamoatlar tumankular. Islamabad, Rawalpindi, Multan, Quetta,
शेखपुरा, पेशावर, हैदराबाद, बहावलनगर, उकाड़ा, जाना, नवाबशाह, फिनांसल कुरमांदी कलूचू, रायौंदर तुमनकुलोर, सियालकोट, सरगोदा, उमरकोट, नोमेर उच, गुजरांवाला, गुजरात, बदीन, नारोवाल, सांगड़, ननकाना साहिब, रहीम यार खां, मिने टोबा टेक सिंह इको थिंकेल दे जाल्फ जीनो जागनन गिरमानिया दागे जमात तुमनकुलोर, ब्रिंचुंदा, नोइस, रादुर मार्क, केलन, हादिलबेर्ग, कोबलेंस, द्रेज़ेन, माखदियाबाद, वाइनगरातिन, वाइसेनबर्ग, निदा, चंदाने तुलो जागनन, अलारदेन, जिरगिलिक्टू, अमीर लिक्तेरे, गामबुर्ग, फ्रांकफुर्ट, ग्रासग्राउ, विस्बादेन, म्योरफेल्डेन, वाल्दोरोफ, ओफेनबाख, मानहाइम, रिश्तात, जना, दित्सेंबाग, चंदा तुलो जागनन, अमेरिका दागे जमातार, लॉस एंजलिस, कैलिफोर्निया, सिलिकॉन वैली, डेट्रॉयट, किर्सबर्ग, चिगिश, लॉस एंजलिस, कोलंबस, सेताल, बातिश, लॉस एंजलिस, सिल्वर स्किन, फिनिंस, ब्रिटानिया ने ओन इरी जमातार, फजल मेचित, वेस्ट हिल, न्यू मॉल्डन, वेस्ट पार्क, रेंस पार्क, बर्मिंगम, सेंट्रल, मस्जिद वेस्ट, बैतुल फतूह, थाटो हेट, जाना चाम, जाल्फ तुलो जागनन, आंग्लियन बेश रेगियन, लंदन, नॉर्थ ईस्ट, मिडल एंड साउथ, जाना मिडल सेक्स, कनाडान जमातार, पीस विलेज, कैलगरी वन, वैनकूवर, एडिमटन, दरहम, ओटावा, सिस्काटाउन, लाइट मिनिस्टर, इंडिया ने नोन जमातार, केरलाई कराला, कशकत कराला, हैदराबाद आंध्र प्रदेश, कनांतो कराला, विगदाई कराला, कादियान पंजाब, कलकत्ता बंगाल, यांगदीर कर्नाटक, चेन्नई तमिलनाडु, जाना मोंजम कराला, कराला दागे जमातार विस माशाल्लाह अल्लाह ताला खोल दोस मिन आया भाई अक्तिरदू इंडिया ने आलगाज क्यों ओब्लस्तार तुमनकुलोर, कराला, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, बंगाल, उड़ीसा, पंजाब, यूपी, महाराष्ट्र, दिल्ली, बील दा अल्लाह ताला बेरे जिंदगी मिनेन अफ्रीका दंदा, इंडिया दंदा, बाशका जैलार दंदा, फिनांस कुरमांदिकतार जोन दोगु उसगोचो उसगुलू ओके अलार केल दे अलार दे आयते बेरू हाजिर वक्त जो बाशका वक्त आयतल बेर लेते इंशाल्लाह खुदाई बिरसन बील कबा बीर देगी जमात विसदा मुंडई देव जाजगन तहरीक जदीदन जंग जिलन जापान दान जारी एलानु सुन बिलिब bizden cemaat vista ötkön jilga karaganda özünün finanslik kurmandigin goýtup sunuş kıldy. Bul Arab өлkölöründägi eň iri cemaatlis. Özlerinin kudretiniň esirip çamalu 20.000 funt ölçümünde kurmandyk kılışdy. Allah Taala kandaygına körnüşto kurmandik jasab jat pagan bolsun tahrik ejdidge kaçkan darga da alardin mal mülkünü jana den solugunu çeksiz berke koşsun aladin iman jana işenemenda önüp turup tursun usul kurmandiklar bir gün Allah Taala üçün bolsun jana Allah Taala alarda kabul kılsın amin. कर्नाटक, बंगाल, उड़ीसा, पंजाब, यूपी, महाराष्ट्र, दिल्ली। इस साल भी अल्लाह ताला के फजल से अफ्रीका से भी और इंडिया से भी दूसरी जगहों से भी माली कुर्बानी के गैर मामूली नमूनों के वाक़यात आए हैं। वक्त नहीं है कि उनकी तफसील बयान की जाए, बहरहाल किसी वक्त बयान कर दी जाएगी इंशाअल्लाह ताला। इस साल जमात कवाबीर ने भी लिखा कि जब पता लगा कि जापान से तहरीक ईद का ऐलान होना है तो हमारी जमात ने गुज़श्ता साल के मुकाबले में अपनी कुर्बानी बढ़ाकर पेश की। ये अरब ममालिक में सबसे बड़ी जमात है।
अपने लिहाज से उन्होंने दुगनी कुर्बानी दी है, तकरीबन 20,000 पाउंड की। बहरहाल अल्लाह ताला तमाम कुर्बानी करने वालों के जो किसी भी सूरत में कुर्बानी कर रहे हैं और तहरीक जदीद में भी जिन्होंने हिस्सा लिया, उनको भी उनके अमवाल और नफूस में बेइंतहा बरकत डाले और उनको ईमान और इकान में भी बढ़ाता चला जाए और ये कुर्बानियाँ खालिसतन लिल्लाह हो और अल्लाह ताला इनको कबूल भी फरमाता रहे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाह